Со Бакашев Сайдеми ву, Ӏаш вехаш Наурский районерчу станица Николаевскехь ву, цӀера Веданара ву, Маьхтеттан Ирзе олучу юьртара ву, тайпана Харчо ву, болх беш гӀалара, Соьлжа-ГӀаларчу юридический колледжан замдиректор ву. Вай нохчийн къомалахь кхин цхьа хаттар ду, мелла а тахана херадаьлла иза, амма цхьаццаболчара юха юкъадало гӀерташ меттигаш бу, дукха бац уьш, и хӀун ду аьлча, 15 шо кхачар доьзалхочунна кӀант велахь, тӀаккха эцу меттехь и билгал а доккхуш, адамаш вовшах а кхеташ, иштта цхьацца гулламаш дӀахьо. Делахь хӀун дара те аьлча, сайн кхетам тӀе дара ас. 15 шо кхачар иза стаг жима къонаха, нагахь санна, шен да-нана доцуш и виснехь, тӀаккха доьзалехь кегий йижарий, вежарий цуьнан биснехь, доьзалехь воккханиг и велахь, 15 шо кхаьчча, юкъайохка олуш хилла. Юкъайохкуш хилла, и юкъаяхкара бахьана хӀун хилла, билгало хӀун хилла. Цу эццахь шена тӀелоцуш долу декхарш билгалдохуш хилла эцу меттехь. ТӀаккха уьш хӀун декхарш хилла? Цунна и жима къонах воккха хилар билгало хилла, а вай жимчохь и бер дуьнен тӀе даьлча, цхьа кӀира долчу заман чохь а и некъ эццахь дӀаболош бара. Болочо тахана а дӀа а болабо, и некъ дӀакхоьхьуш бу. Оцу беран тӀера хьакъикъат а беш, оцунна тӀера уьстагӀ а буьйш, юха мовлиде нах а кхойкхий, оцу нахе, оцу доьзалхочунна цӀе а туьллуьйтуш, и хӀунда деш хилла? И доьзалхо беркате, тӀаккха оьзда, тӀаккха динца йолчу юкъаметтиган, вай адамаш юкъана еш долу гӀиллакхаш юкъахь, и гал ца валийта, и нийса новкъа, ийман чохь и дӀавахар Деле доьхуш нисдеш хилла и гӀуллакхаш. ТӀаккха хӀинца оцу некъахула хьа а веана, доьзалехь кхуьуш 15-ра и ваьлча, тӀаккха эццахь цуьнан воккха хилар тӀечӀагӀдеш хилла. Хьалха лелийна хӀуманаш, тахана и юха кал доккхуш ду, и кал даккхар суна чӀогӀа дика а хета, хӀунда аьлча со нисвелла иштачу меттехь. Эццахь вовшахкхеташ берш цуьнан цӀийнан нах хилла, церан цӀийнан хьалхара нах хилла. ТӀаккха эццахь цара даар, малар хӀоттадой, тӀаккха эццахь мовлид-байт йоьшуш, эццахь хӀораммо динехь волчо цхьацца догӀна цунна хьехамаш беш, тӀаккха гӀиллакхехь дерг дуьйцуш, динехь дерг дуьйцуш, цо лело дезарг дуьйцуш, цунна хьекъал а, кхетам а лой, и стаг, хьажал, хӀинца хьо воккха хилла хьуна. ХӀинца декхар хьуна тӀехь догӀу. Хьан да дӀаваьлча, ден метта ву хьуна хьо. Шун цӀийнан тӀедеана долу шуна хало елахь, бала белахь, сингаттам белахь, оцу сингаттаман дакъа хьуна тӀехь хир ду хьуна. И ахь тӀелаца деза аьлла, делахь, совгӀат деш хилла цунна, лучо герз луш хилла цунна, лучо дин луш хилла цунна, лучо кхин цхьацца совгӀаташ деш хилла цунна, тӀаккха и шен дина долу совгӀат, оцунна ларам бар, сий дар иза оцу 15-ра ваьллачунна тӀехь дуьсуш хилла. Юкъаяхка бохург и хилла-кх, юкъаяхка бохург цхьа шуьйра доьхкар юкъа дӀакъовла бохург дац, и воккха хилар, некъа тӀе валар билгало хилла-кх иза. Иштта хилла оцунна юкъаяхкар гӀуллакхаш. А тахана хаало вайна, студенташ юкъахь хаало, воккханиг воккха муьлхха ву ца хаьа, доьзалехь, хьажахь, со ву-кх воккханиг олу, велахь, хьуна тӀехь ду-кх дерриге декхарш. Хьо массара гӀоле хила веза, хьо массара дика доьшуш хила веза, хьо доьзалехь массеран гӀуллакх дан хьажа веза хьо, хьайн гӀуллакх тӀехь бен ахь дийр а дац, хӀунда аьлча хьуна тешам белла кхин кегийнаш болу дела. ТӀаккха хӀинца соьга хаьттича, И юкъ яхкар боху, и 15 шо кхачар боху и денош, ас баккъала хӀора доьзалехь шен аьттоне хьаьжжина, шен тароне хьаьжжина, тӀаккха сих-сиха и карла а даккхийтур дара, лела а дайтур дара, хӀунда аьлча цигахь кегийрхошна вовшийн бовзар хуьлу, а тахана дукха кегий нах боккхушара вовшийн гергара буй ца хууш, шичой буй ца хууш, дезачой буй ца хууш, маьхчой буй ца хууш, тахана дукха лела дукха адам ду. А эццахь хьайн цӀийнан нах вовшах тоьхчи, и нах шаберг цигахь хуьлу, тӀаккха царна вовшийн бевзар бара, таманлерчу вай системе дӀадахчи, телефонаш дӀалур яра цара вовшийн, оцу чухула общение хир яра церан, тӀаккха дика вон оттадечу меттехь, хӀан, орца дала шина хьадовлаш, вайн хӀара бохам беда шуна, вай хӀокху бохамехь ца хилча ца дов шуна, хӀара вайна тӀехь ду шуна. ТӀаккха и ас хӀунда боху аьлчи, вайна эвлаяаша хьайийцина йолчу, хьадийцина долчу къамелашкахь билгалдаьлларг хӀун ду, адамаш далар алсам хир ду, адамаш дохка а ца лалуш, адамаш чӀогӀа дукха лийр ду, амма кхерам бу дика вон хӀоранна шен чохь дисарна. И дика вон шен чохь диснехь, тӀаккха хӀинца вай буьйцуш болу кегийрхой, уьш кийча бу-кх вайн тӀедиллина дика вон дӀадерзо а, цу тӀехь вайн накъосталла дан а. Иштта ду аьлла хета суна. И 15 шо кхаччалц вай билгалдаккха коьрта Ӏалашо юха цуьнан.